Xefe Estadu-Maiór F-FDTL husu manifestante atu labele halo violénsia. Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu ba manifestante sira atu manifestasaun tuir regras no labele halo violénsia hasoru autoridade seguransa sira, no mós labele estraga sasán. Manifestasaun ne'e, ne'e responsavel polísia nian. Kuandu ami tama, anunsia iha situasaun ne'ebé mosu, anormalidade ne'ebé mosu, be governu orienta ami dehan tama, maka ami tama. Enkuantu la iha ida-ne'e, ne'e normál. Da manifestasaun ne'e normál, husu de'it para ita-nia alin sira, oan sira, maun sira, alin sira ne'ebé halo manifestasaun, aprende sira-nia manifestasaun ne'e tuir regras, pasífiku, labele halo violénsia, labele halo be distúrbiu, labele sunu fali uma. Buat ida uma ne'e oras ita lori harii ne'e tinan 24 para bele harii buat sira-ne'e. Ne'e agora ó bá sunu fali ida-ne'e, ó-nia morál ne'ebé. Ne'e la'ós ema, ha'u hatene katak sira ne'ebé organiza ne'e la halo ida-ne'e. Juventude ne'ebé hamriik iha oin ne'e la'ós sira-ne'e. Ema terseiru ne'ebé deskontentamentu, ulfatu moruk nia laran ne'e, mak halo ida-ne'e. Tanba ne'e mak sira ne'ebé halo manifestasaun mós, sira tenke halo seguransa, halo vijilánsia. Ne'ebé keta ema ne'ebé terseiru, ema ne'ebé espíritu malignu sira, sira iha kotuk para atu haree problema karik ita, sira amangka tiha para depois nasa sira hala'o sira-nia saida para bolu be entidades kompetentes mai esklarese sira ka para depois ita hetan solusaun ba problema sira-ne'e. Ne'e demokrasia ne'e tenke aplika hanesan ne'e, oke? Iha manifestasaun iha loron daruak ne'e rezulta kareta Estadu ida iha área Caicoli hetan sunu, motorizada balu hetan estragus, postu polísia ida hetan estragus no ema ida kanek todan no na'in 17 kanek kaman, inklui jornalista no membru polísia balun. Manifestante ne'ebé envolve husi estudante universitáriu sira no sosiedade sivíl hanesan asaun protestu kontra polítika desizaun Parlamentu Nasionál nian ne'ebé atu sosa kareta foun 65 ba deputadu sira. Aleinde ne'e, manifestante sira mós kritika deputadu sira tanba la iha inisiativa hodi halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia no mós regalia sira ne'ebé deputadu sira hetan, tuir lei númeru 4/2023 barra segunda alterasaun husi lei númeru 5/2004 kona-ba estatutu deputadu sira-nian. João Carlos, GMN.